en écoutant les oiseaux. Oh, quand donc aurez-vous fini, petits oiseaux, de jaser au milieu des branches et des eaux, que nous nous expliquions et que je vous querelle, rouge-gorge, verdier, fauvette, tourterelle, oiseau, je vous entends, je vous connais. Sachez que je ne suis pas dupe au doux ténor caché de votre mélodie et de votre langage. Celle que j'aime est loin et pense à moi. Le gage au rossignol dont l'hymne, exquis et gracieux, donne un frémissement à l'astre dans les cieux. Que ce que tu dis là, c'est le chant de son âme. Vous guettez les soupirs de l'homme et de la femme, oiseau. Quand nous aimons et quand nous triomphons, quand notre être, tout bas, s'exhale en chant profond, vous, attentif, parmi les bois inaccessibles, vous saisissez au vol ces strophes invisibles et vous les répétez tout haut, comme de vous. Et vous mêlez, pour rendre encore l'hymne plus doux, à la chanson des cœurs, le battement des ailes. Si bien qu'on vous admire, écouteurs infidèles, et que le noir sapin murmure aux vieux tilleuls, sont-ils charmants d'avoir trouvé cela tout seul? Et que l'eau, palpitant sous le champ qui l'effleure, baise avec un sanglot le beau saule qui pleure, et que le dur tronc d'arbre désert s'attendrit, et que l'épervier rêve, oubliant la perdrix, et que les loups s'en vont songer auprès des louves. Divin, dit le hibou, le moineau dit, tu trouves? Amour, lorsqu'en nos cœurs tu te réfugias, l'oiseau vint t'y puiser. Ce sont ces plagiats, ces chants qu'un rossignol, belle, prend sur vos bouches, qui font que les grands bois courbent leur front farouche, et que les lourds rochers, stupides et ravis, se penchent, et laissant piller le chenevis, ils ne distinguent plus, dans leurs rêves étranges, la langue des oiseaux de la langue des anges.